صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأزكى السلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Haray e fuɗɗaade darsu men on jokkande ka ceernooɓe ɓen e samedi hattunooɗo, inchallah. Ɗum haray ko Aali Imran, aaya 28 hannde ƴetteten. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. Haray no gelorɗon non, tafsir ko wonɗen waɗde ko, inchallah, ko tafsir mo tawata en etoto yeru e aayeeje ko wonɗen hawrude ɗoo kon, haray en ɗuɗɗinaali aayeeje ɗen, ndaaren so waawi yanñude ceernooɓe ɓen ko firi gaa kon. Allah daali, "لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير." O aaya ɗoo, Allah daali, wota gomɗinɓe ɓen jogo heeferɓe ɓen weldiɓɓe ko hinaa Allah. Yaani gomɗinɓe ɓen haananaa ɓe ka ɓe jogoo awliyaa min duunil mu'miniin, ka ɓe jogoo walii, ka ɓe jogoo weldiɗɗo mo tawata ko weldigal ngal neɗɗo haani jogaade e julɗo ɗimmo mun on, o jogii ngal hakkunde makko e goɗɗo goo mo hinaa julɗo. Ko ngal weldigal ɗoo Allah haɗi. Hinaa weldigal ko goɗɗo fottata e mun, hiwrondiron maa kollegiyaagal maa ko nanndirta e muuɗum. Ngal ɗoo Allah no haɗi ngal. Fii honɗun? Ngal ɗoo weldigal ko ka ɓernde ngal woni. Yaani ko ko soomii kon ɓuri mawnude e ko feeñi kon. Nelaaɗo no maaki, "المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا." Wonndema gomɗinɗo wonande gomɗinɗo ɗimmo muuɗum hino wayi wa maandi. Goɗɗo no tambitii oya. Ɗon anndi maadi nde no mahee, birkiije ɗen haray ko sokkindiraaɗe. Sa sortii wonde ley dowdorde yanay. Yaani dowdorde ko hoore ɗimmo, yaani ko sokkindiraaɗo mo kala, nde kala no tambii nde. Julɓe ɓen ko non wayi. Ɓe maaki e yewtere maɓɓe goo, "المؤمن للمؤمن كالعضو." Yaani ka julɗo gomɗinɗo wonande gomɗinɗo ɗimmo mun hino wayi wano teral gootal ngal, no wayi neɗɗo, no wayi tere ɗen. Si teral gootal nawnii, ngala teral ngal ɗaanotaako, ngal waalay woytaade sabu ko ɗimmo makko ngo nawni kon. Gomɗinɗo wonande gomɗinɗo ko nii wayi. Allah daali, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا." Anndee ɓen gomɗinɓe ɓe golli ko moƴƴi, Allah no fodi waɗango ɓe giggol. On wuddu ɗon, himo yaha e cenɗe ɗiɗi. Cenɗe, senngo goo ko hakkunde makko e Alla, ko ɗon woni lasli on, e senngo goo hakkunde makko e gomɗinɗo ɗimmo makko on. Sabuna gomɗinɗo, kanko ko o yiirata, ko giiɗe Alla ɗen o yiirata. Yaani giggol makko ngol ka lasli ko Alla o yiɗi. Kala tawɗon ko Alla yiɗi kon maa goɗɗum, goɗɗo tawɗo yiɗɗo Alla haray mo yiɗi on ɗon. Yaani hay fii oɗa ko o feere, oɗa ko o feere, kono ɓe fotti annoora gooto. Ko ɗum waɗi gomɗinɗo yi'ay tun gomɗinɗo o yiɗa mo. Ko ɗum Alla tentini, "Inna alladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Kono ko lil mu'min. Oo ɗoo aaya yewtugol ɗum, "La yattakhidhil mu'minuna al kafirina awliya'a min dunil mu'minin." Ngal weldigal ɗon, ngal laaɓal ɓernde ɗon, laaɓondiral ɓernde ɗon, on weldigal ɗon haanaaka goɗɗo julɗo jogitoo ɗum hakkunde makko e keefeero. Ceernoojo on inni, "Fattikhadul kafirina awliya huwa al imtizaju ruhi bihim bihaythu yuaddi ila mutawa'atihim wa ta'athuri minhum fil akhlaqi wa sa'iri shu'unil hayati wa tasarrufihim fi dhalik." O inni wo ko honɗum woni ko innaa kon wondema weldigal ngal Alla yewtiri ɗoo ngal, ko wondema ko ɗoftagol kamɓe bonɓe ɓen, e battinorgol e jikkuuji maɓɓe ɗin, e denndaangal ngurndan maɓɓe no ɗum wuuriri non. Ɗon anndi jikku goɗɗo, giggol ka ka ɓernde woni. Ko yiɗata goɗɗo kon, ka ka ɓernde woni. Waɗugol wilaaya, wonande goɗɗo ka ka ɓernde woni. Alla daali, "Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu." Hara na sharhugol on non aaya on ɗen. Alla daali, "Innama waliyukumullahu," ɗoo kadi o inni awliya. "La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya." O waliyu, waliyu mon arano on ko Alla. "Wa rasuluhu walladhina amanu." Place mun ka ɓernde. Sa yiɗii Alla, fii Alla wonii ka ɓernde maa, a waawataa naadude fii gaño Alla on ka ɓernde maa. Ɗiɗo ɗiɗo waawataa fottude e miran gooto. Yiite e ndiyan fottataa e miran gooto. Ko goɗɗo goo yaltay, acca oya. Ko ɗum waɗi jolii e riwaayaaji Ahlul Bayt wondema Alla, Imam Ja'far Sadiq ɓe maaki wondema Alla ko "La yasa'uni samawati wala ardi, walakin wasi'atni qalbu abdiyal mu'min." Asama on e yaajude, asamaaji ɗin e yaajude, leydi ndin e yaajude, min mi heƴataa e muuɗum, kono mi heƴay e ɓernde jiyaaɗo an gomɗinɗo. Ɓe maaki e yewtere goo kadi, wondema ko ayyo neɗɗo, mi tagii aljanna, mi yanji makko ko arduha samawatu wal ard. Mi honnu ma ton, mi yaltinan ma ton gaño ma on. Ko ayyo jiyaaɗo, ko hadis qudusi. Mi tagii aljanna, yanji makko ndin ko yanji leyɗe e kammu fof si hawtindiraama. Mi wernu ma ton, mi yaltinan ma ton gaño ma on. Min kadi jiyaaɗo, mi torike ma piihu gootun, wernan ka ɓernde ma, yaltinaa lan ton gaño an on. Ɓay mi yaltinanii ma gaño an on ka aljanna, min kadi gaño an on ka ɓernde ma, ta waddan min e makko e nokku gootun. Jooni non, Seytaan ko kanko représente symbole gaño Alla on. Oo ɗoo Alla inni a yaltin mo ka ɓernde. Si tawii a yaltinii on ɗon, on ɗon e groupe makko on fof no haani yaltude ka ɓernde ma, fii yo Alla e yiɓɓe makko ɓen waawa heɓude place ka ɓernde ma. Ko ɗum waɗi si aaya on woni "La yattakhiz", jogitotaako, o innaa wota jogito, ko jogitotaako, parce que waawataa wonde. "La yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin." Heeferɓe ɓen, gomɗinɓe ɓen ƴettataa heeferɓe ɓen awliya min dunil mu'minin, parce que waawataa wonde. Si waawayno wonde, haray naa oo ɗoo siiha ɗoo Alla utilisayno. O yamirayno en inna wondema tawi en waɗu. Hay fii oo ɗoo kadi yamirorno soomi e makko. Kono non oo ɗoo ko waɗataa woni, waawataa wonde. Wa yadullu ala dhalika taqyid hadha an-nahyi bi qawlihi من دون المؤمنين، فإن فيه دلالة على إيثار حبهم على حب المؤمنين، وإلقاء عزيمة الحياة إليهم دون المؤمنين، وفيه الركون إليهم والاتصال بهم والانفصال عن المؤمنين. Sabuna si a waɗii ɗun ɗoo, a weldii e heeferɓe ɓen, haray no tindini ko waɗɗaa ɗoo kon, a ɓurnii ɓee ɗoo hoore gomɗinɓe ɓen. Parce que ɓee ɗaa ko no mari wijhatu nazar feere, ɓee ɗaa no mari wijhatu nazar feere. Julɗo e keefeero, gomɗinɗo e keefeero, hinaa ɓe huunde wootere, hinaa ɓe gootum. Si a ƴettii ko tawata, ko innetee kon e Pular, a ƴettii yiite e carmalle a waɗii nokku gootum, maa a ƴettii bonooru e teewu a waɗii nokku gootum, ko goɗɗo goo ɲaamay goɗɗo goo. Ko suwa an julɗo on battinoraa e keefeero on waawa makko, maa kanko keefeero on o battinoo e maa. Jooni non, ɗoo yo wa'u wa maa kan julɗo on, a haanaa yani waɗde mo e gomɗinɗo ɗimmo on nokku gootum e ɓernde maa. وقد تكرر ورود النهي في الآيات الكريمة عن تولي الكافرين واليهود والنصارى واتخاذهم أولياء، لكن موارد النهي مشتملة على ما يفسر معنى التولي المنهي عنه. O inni wo, ويعرف كيفية الولاية المنهي عنها كاشتمال هذه الآية على قوله من دون المؤمنين، بعد قوله لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء، واشتمال قوله يا الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. O inni o ɗee ɗoo aayeeje ko firɗen kon naane, ko honɗun woni joopaade? Ko ko joopii ko wonndema ɗii ɗoo ɗiɗi waawataa wonde, yani, sabu no aaya on inni من دون المؤمنين. Gomɗinɗo alaa mo o weldida sinaa gomɗinɗo, mo waɗa wali laaɓondira reedu sinaa gomɗinɗo sifa makko. Ko ɗun waɗi inni jogitotaako oɗa sinaa oɗa, yani o jogitotaako keefeero on, o acca sinaa gomɗinɗo, yani o jogitotaako wali sinaa gomɗinɗo. Donc, kala jogitiiɗo wali keefeero, hara naa gomɗinɗo, haray yo yeƴƴito darta iimaan makko on. وعلى هذا، فأخذ هذه الأوصاف في قوله لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون للدلالة على سبب الحكم وعلته، وهو أن صفتي الكفر والإيمان مع ما فيهما من البعد والبينونة لا محالة يسري ذلك إلى من اتصف بها، فيفرق بينهما في المعارف والأخلاق وطريق السلوك إلى الله تعالى وسائر شؤون الحياة لا يلائم حالهما مع الولاية. Ko ɗun yewtuɗen ɗoo naane, o inni ɓee ɗoo, ɓe waawataa wonde e huunde wootere. Sabu na oɗa hino noddude e goɗɗun goo, oɗa noddude e goɗɗun goo. Yani ɓee ɗoo ɗiɗo, sulukuuji maɓɓe ɗin, hinaa sen gooto. Yani gomɗinɗo on kanko laawol makko ko yahugol haa yottoo e Alla, oɗa kanko ko laawol makko ko haa yottoo e seytaane. إن الولاية يوجب الاتحاد والامتزاج. Ko innetee kon wilaaya hino waɗɗina ko wi'etee kon jillondirgol, fottugol e sujet kon, weldeede kon hoore muuɗum e jillondirgol e jikkuuji ɗin fow. وهاتان الصفتان توجبان التفرق والبينونة. O inni ɗii ɗoo sifaaji non ɗiɗi hakkunde keefeero e gomɗinɗo on hino tindini wonndema ɗii ɗoo ɗi waawataa, hinaa ɗi gootu, hiɗi serti. فإذا قويت الولاية كما إذا كان من دون المؤمنين أوجب ذلك فساد خواص الإيمان وآثاره ثم فساد أصله. O inni wo ɗun ɗoo si tiiɗii, giggol arii tiiɗii hakkunde gomɗinɗo e keefeero, ɗun ɗoo woodinay honɗun? Bonnugol iimaanu gomɗinɗo on e batte iimaanu on bonna e makko, ثم فساد أصله, bonnana mo lasli makko, yani iimaanu makko on. ولذلك عقبه بقوله ومن يفعل ذلك. Ko ɗun waɗi ɓay Alla inni لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين, o watti oo ɗoo aaya ɗoo. ومن يفعل ذلك, kala waɗɗo ɗun, yani o kambi, kala jogitiiɗo keefeero wali, o acci ɗon weldiɗɗo, laaɓondiraaɗo ɓernde, o acci ɗon gomɗinɗo ɗon. Yani, naa jogagol mo jillindiragol, yani, place oɗa on, o waɗi place oɗa. Sabu naa innugol la weldi e gomɗinɓe goo, la weldi e keefeero goo kadi. Naa ɗun wona haaleede fii mun. Ko an on a waawataa waɗde weldigal ngal Allah joopi ngal ɗoo hakkunde maa e keefeero. Hay fii ɗa weldi e gomɗinɓe goo kadi. Ko oɗa alaa place. O inni o, Allah inni, "Wa man yaf'al dhalika," kala waɗɗo ɗum ɗoo, "fa laysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqatan." Oo ɗoo, "fa laysa min Allahi fi shay," hara aldaa e Allah hay huunde. Fii on mo aldaa e Allah hay huunde, ko sabuna o waawataa hawtindirgol Allah e gaño makko on e nokku ngootum, e ɓernde wootere. Ɓernde nden gasataa piiji ɗiɗi e nder muuɗum, ko suwaa no rawni maa no ɓawli. Yaani ko no rawni maa no ɓawli. Jooni non si arii a inni a hejjay ɗiɗo ɗiɗi, goɗɗum ngoo yaltay. Allah, ko inne ka hadis qudusi, si tawi a werni ton ko soɓi kon, Allah haray kanko na ɗon on, Allah waawataa wonde ɗon, yaani na place Allah non. Yaani ko boni kon ɗon hinaa fii Allah. Naa fii kadi gomɗinɓe heddi ɓen, taw ɓen kadi ko fii Allah woni fii muuɗum. Donc, o inni ko ɗum waɗi, waawataa yaade ko ɗum si Allah jokkindini yeeso ɗon, "Wa man yaf'al dhalika fa laysa min Allahi fi shay." Kala waɗɗo ɗum ɗon, haray o aldude, o aldaa e Allah hay fus. Ay, "Wa man yattakhidhhum awliya min dunil mu'minin, wa innama buddila lafz amma lil ishara bi nihayati nafratil mutakallimi minhu, hatta innahu la yatalaffazu bihi illa bi lafzin am, kal kunya anil qaba'ihi, wa huwa sha'i'un fil lisani, wa lidhalika aidan lam yaqul wa man yaf'al dhalika minal mu'minin." So mi yiltike o aaya ɗoo, Allah ino, "Man yaf'al dhalika," kala waɗɗo ɗum ɗoo, ka ko honɗum feewaynoo ka haala, yaani ko honɗum haqqille ɗen faamata facilement, ko "Wa man yaf'al dhalika minal mu'minin," kala gomɗinɗo waɗɗo sifa ɗum ɗoo. Kono Allah jaɓaali yo innugol on waɗɗo ɗum ɗon gomɗinɗo. O inni, "Wa man yaf'al dhalika," kala waɗɗo ɗum. So inno minal mu'minin, haray en anndi ja gomɗinɗo no waawi waɗde ɗum. En anndi jooni non o innaali ɗum. "Wa man yaf'al dhalika fa laysa min Allahi fi shay." Kala waɗɗo ɗum, on ɗon haray o aldaa e Allah e fus. Anndi on no déjà haray na o tawaaka e groupe gomɗinɓe ɓen. Ko ɗum haɗi Allah répéta. O inni o, "Ka anna fihi sawnan lil mu'minina min an yansiba ilayhim misla hadha al fi'l." O inni o, ɗum ɗoo hino wa'i wa si Allah, ko non kadi woniri, Allah hino hiwde gomɗinɓe ɓen nde o nasbata ɓe, nde o askintinta ɓe e sifa ɗee ɗoo golle. Aaya no laaɓi. Aaya no laaɓi. "Wa man yaf'al dhalika fa laysa min Allahi fi shay." O yettinti ɗon huunde wootere, "Illa an tattaqu minhum tuqatan," si hinaa on tigi welda e maɓɓe fee ka taqiyya. Neɗɗo o, o welda e makko sabu nganto, sabu hiwugol diina, maa si o hiwugol ndimu. Ceernoojo on inni, o joopi ɗoo, "Wa man yaf'al dhalika," o inni wondema yadullu lafzu amu lil ishara bi nihayati Salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلا أن تتقوا منهم تقاة، وأن الاتقاء في الأصل أخذ الوقاية للخوف، ثم ربما يستعمل بمعنى الخوف استعمالا للمسبب في مورد السبب، ولعل التقية في المورد من هذا القبيل. O inni wo ko honɗum wo Allah o mooɗo taw, so firi mo on taw, إلا أن تتقوا منهم تقاة, on o innete kon ittiqa, taqiyya, ko أخذ الوقاية, ko jogagol protection. So ndaari wano ko defte tawhid, Aqaidul Imamiyya, ko honɗum ɓe janngata ko ɗum taqiyya? Ko ɓe inni التظاهر بالكفر وكتمان الإيمان. Ko hiwugol, ko ka neɗɗo a tawata hewta e alhaali tawa hiwa e hoore makko fii waɗugol hoore makko nden ila tahaluka, halkugol hoore makko maa warugol hoore makko. On tuma o waɗa honɗum? Mo newnana waɗugol taqiyya. Sifa no Qur'aana yewtiri non, ومن كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله. Ka qissa Ammar, tawnooɗo wonde mo ɓiƴano haa o haali konngol, tawa e ngol ɗum konngol, si ka ɓernde yi'uno arani ko keefeero. Ɓay o ari ka Nelaaɗo, o yeeti Nelaaɗo, inni Nelaaɗo, mi halkike. Nelaaɗo lanndii mo ko honɗum o sifanii Nelaaɗo. On tuma Nelaaɗo inni mo, si ɓe nanngii ma, haa o inni, ɓe lanndii mo ko honno ɓernde maa nden wa'irnoo, fii wonnooɓe ɗon ɓe yo anndu. O inni ɓernde an nden no heewi giggol maa e Nelaaɗo. On tuma Nelaaɗo inni mo, si ɓe nodditii ma, ɓe waɗii ma sifa ɗum, fillito ko ɓe faalaa nande kon. On ɗon, sabu na ɗum woni ka ɓernde makko. Yani o waɗii konngol ngol heeferɓe ɓen anndi ngol, so o haalii ngol, ɗo haray o wontidi e maɓɓe. Fii yo ɓe accitu mo, o daɗi. Donc, Ko ɗum waɗi o taqiyya ɗoo, ko lasli makko gooni ka aaje Qur'aana yewtuɗe fii muuɗum. إلا أن تتقوا منهم تقاة. Si tawii ka taqiyya, haray hiɗa newnanaa gerdugol non. Ɗum ɗoo, Ceernooɓe ɓen, ɓe yewtiino en ko heewi e laawiiji bus, ka baabu ka aqiida, fii ko honɗum woni taqiyya. Ɓay Allah yewtii ɗum ɗoo, yani, إلا أن تتقوا منهم تقاة. O addi honɗum yeeso ɗon, ويحذركم الله نفسه. Allah non rentinii on jaati mun kin. Allah rentinii on hoore makko. Ceernoojo no yewti konnguɗi bus ɗoo fii يحذركم الله نفسه. No anndi ko laabi ɗiɗo répéti ɗoo. O inni ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير, o ويحذركم الله نفسه, o inni kadi والله رءوف بالعباد. Yani mo répéti nokkeeli ɗin. O inni o, التحذر تفعيل من الحذر. O inni o ko gollal eggaangal innugol mi rentinii ma. وهو الاحتراز من أمر مخيف. Ko ɗum rentingol, ko rentingol goɗɗo e huunde hulɓiniinde. وقد حذر الله عباده من عذابه كما قال تعالى: إن عذاب ربك كان محذورا. Allah rentinii ka Alqur'aana, o inni wondema lette makko ɗen ko haanuɗe renteede, ko duwaaɗe renteede. O utilise o mooɗo rentagol ngol. وقال: واحذرهم أن يفتنوك. O inni Nelaaɗo, reeno e ɓee heeferɓe, ta ɓe waɗe fitna. Sabu ko huunde hulɓiniinde haɗeede e muuɗum. وحذرهم من نفسه كما في هذه الآية وما يأتي بعد آيتين. O rentini en kadi e ɗe oɗo aaya, aaya mun ɗin ɗimmo arooɗo on yeeso ɗoo. ليس ذلك إلا للدلالة على أن الله سبحانه نفسه هو المخوف الواجب للاحتراز في هذه المعصية. Oɗo aaya ko ɗum tindini, ko e wondema ngal gollal bonngal ɓaawo ɗoo, ngal Allah inni wondema ta gomɗinɗo on jogo keefeero on weldiɗɗo, ɗum ɗoo, oo bone ɗoo, ko Allah wonaa yeddeede e oo bone ɗoo. Si neɗɗo waɗi ɗum ɗoo, haray ko Allah woni yeddude. Jooni non, innugol ma yaa accu on bone ɗon, Allah inni ma o rentinii ma de hoore makko. Sabu na o rentinii ma an neɗɗo on, weldugol e makko, inna ɗa weldi e makko, welda e gaño makko on. Sa waɗi ɗum ɗoo, ko an Allah woni haɓude. Allah inni non, haray o rentinii ma de jaati makko kin. ويحذركم الله نفسه. Ceernooɓe goo ari yewti oɗo ko, yani ko tafsir on ni, tafsir Imam Sayyid Tabatabai. ويحذركم الله نفسه. Allah rentinii on jaati makko. Woɓɓe goo ari inni ويحذركم الله نفسه, ɓe firti mo façon goo kadi. Yani honɗum? Ko يحذركم الله نفسه, Allah no rentini on e miijitagol fii jaati makko kin. Sabu na ko honno Allah anndirtee? Allah ko anndirtee ko maandeeji makko ɗin o anndirtee. A waawataa, a ɗaɓɓir, a duwaa haanaa innugol a anndira e Allah jaati makko kin. Yani, no anndirta non, yani si goɗɗo inni ma ɗoo jooni kaariijo ko kanko suura makko on sutiɗa, kanko annduɗaa. Sa ɗaɓɓiri anndiri non kon Allah, haray a majji. Woɓɓe goo firi non ɓe irfan ɓen, ويحذركم الله نفسه, no firira ngon senngo non. Kono alaa kulli haali, oɗo ceernoojo ko ngoo senngo ɗaa o yaari, no selliri ɗoo kadi. Ko ɗoo kadi, yani, ɓuri welde nande. أي ليس بين هذا المجرد وبينه تعالى شيء مخيف آخر حتى يتقي منه بشيء. O inni alaa neɗɗo on hakkunde makko e Allah goɗɗum goo ko woodi ko hulɓinii sifa Allah maa ko ɓuri Allah haa neɗɗo on hula nden ɗon huunde e waɗugol on bone ɗon. أو يتحصن منه بحصن. Goɗɗum goo alaa to goɗɗo waawata ɗaɓɓugol protection, suro e hiwo e ɗuho e muɗum, ko tawata hino mawni ɓuri Allah. وإنما هو الله الذي لا عاصم منه. Ko Allah woni goɗɗo waawataa daɗude mo. Si an e makko on haɓi, alaa ka laaworɗaa mo. ولا أن بينه وبين الله سبحانه أمر مرجو في دفع الشر عنه من ولي ولا شفيع. Si Allah haɓi, haɓidi e Allah, jortande alaa ko neɗɗo waawata jortagol goɗɗum goo ko waawata dandude mo kamba Allah on e lette Allah on, tefoowo maa ko nandirta e muɗum. ففي الكلام أشد تهديد ويزيد في اشتداده تكرار مرتين في مقام واحد ويؤكد تذييله أولا بقوله وإلى الله المصير، وثانيا بقوله: والله رءوف بالعباد، على ما سيجيء من بيانه. O inni o ko ɗum tiiɗini wondema, ko honni wondema huunde ko huunde mawnde, ko fillitagol aaya on laabi ɗiɗi, kalima on laabi ɗiɗi e nder aayaaji jokkindirɗe ɗon ɗiɗi. Inɗen naane oya inni: ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. ويحذركم الله نفسه, oya وإلى الله المصير. Yani ka aaya 28 ɗo sakkitori non, e ka aaya 30 sakkitori non. Ɗum ɗo holli wondema fillinnagol ko tentingol ngol, Allah ɓuri tentini e o bone ɗo. ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Ɓay haa hin koye daa'ira gooto on e yewtude, ko intee giggol, ko intee wilaaya ka ɓernde woni. Allah inni: قل إن تخفوا ما في صدوركم. Si on suuɗii kon ko woni ka ɓernde mooɗon, e innugol min ko kaari ɓuranimmi, أو تبدوه, maa on feññinirii ɗum ka weldugol e bonɓe ɓen, hara hinaa ɗum woni kan tigi tigi, يعلمه الله. Allah inni, Allah kanko himo anndi wondema ko ɗum ɗoo woni ka ɓernde. ويعلم ما في السماوات والأرض. Annde ɓernde no fanɗi, ka tawata hino metti anndugol, mettani Allah, no sattani Allah anndugol ko woni e nder ɓernde. Ko ɗum waɗi o takki ɗon ko ɓuri janɗugol e yiitere neɗɗo. Himo anndi ما في السماوات وما في الأرض. Himo anndi kon ko suuɗii ka nder kammuuli e ka leyɗe. والله على كل شيء قدير. Allah kala huunde ko o waawɗo. Ɗum ɗoo fow ko won tentinande men, ɗee ɗoo aayaaji fow ko woni tentinde huunde wootere. En anndi ndee huunde ɗoo, si a yii nde tentinaama, nde tiiɗi fii mayre ɗoo, ko battane mayre on boni. Battane mayre on ko honɗum? Ko kanko neɗɗo o ittete, ɓoorete e iimaan mo wonɗaa on, duy, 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 haa naɓa ma e nokku mo a sabbanooka hewta e muuɗum. Ɗon anndi si a woni e bonɗo, ko ka fuɗɗoode tan si ka moƴƴo, hay hiwragol mo haray no sattan ma. Si a hiwrike mo, wonante normal hannde kadi hiwragol mo. Ara wonana ma normal jooɗagol e makko. Haa hewta e nokku o tawata hay so jooɗike e taabal, a jooɗaade ɗon, o jooɗono, joga powtu makko ɗa beere jooɗɗa, aɗa ñaamte ma inna halal o ñaami ɗon. Neeɓataa si goɗɗo waɗii ɗum e nder suudu ma, hara wonaa ko hawnii e maaɗa. Ko ɗum waɗi si Allah sakki ma ka fuɗɗoode. Wayni wondema, ويحذركم الله نفسه. Allah no haɗi on e ko mettata mo kon fow. Ko taa ɓado sako mema. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Oo ɗoo aaya kadi, hikkuɗo ɗoo, يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. Oo ɗoo aaya ko honɗum yewtude fii muuɗum? Mo yewtude fii neɗɗo e golle makko ɗen ñande darngal. En waɗino darsu ko ɓooyi e nder Baqara kadi tigiri, ka aaya Allah yewti fii ko wonde kon tajassudul a'mal. Wondema golle neɗɗo ɗe hino mari sifaaji buy. No tawaa e muuɗum, ɗen anndi ka aduna ɗoo, goɗɗo ɗa golla ɗoo gollal, o yoɓa ma njoddi gollal ngal. Hara gollal ngal ko goɗɗum goo, njoddi ndin ko goɗɗum goo. Yaani gollaa ɗoo golle sattuɗe lakkinayɗe, o ƴetta kaalisi o jonne. Ma o waɗana ma njoddi ɗoo, hara ko fowtinayndi ma. Yaani gollal ngal e njoddi ndin serti, hinaa lasli gooto. Kono ammaa ka Alla kon hadde kon ɗoo, njoddi laahara ndin, ko gollal ngal, njoddi maggal ɗon no e nder gollal ngal. Haa adduɗen misal ka Alla daali ɗon, wondema tawi ñaamu jawdi alyatiima. Tawi ñaamu jawdi alyatiima. O inni, "Inna allazina ya'kuluna amwala yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim naran, wa sayaslawna sa'ira." O inni ɓen ñaamooɓe jawle alyatiima ɓen e tooñe, yo ɓe anndu ko ɓe woni ñaamude ko yiite. O inni ka jawle jakka, o inni ɓe itta jakka on, o inni yawma yuhma alayha fi naari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum. Hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. O inni wondema jawle ɗen si on tigi yahi ka darngal, jawle ɗe ittananooka zakka, ɗe ittananooka humusu, ko ɗen jawle wona honcineede, ɗe wanta, ko kanje woni wona lettireede. Yaani ko kanje woni matière sunnoomo on ka yiite. Ka aduna ɗoo, ɗen anndi jawdi, ko honno siforten jawdi? Ko huunde nde yi'ata, ko huunde newiinde, ko huunde nde, jawdi no sifori non fow, ko ɓuttita ɓernde goɗɗo. Kono si hewtoyi ka alqiyaama, haray jawdi ndin hinaa ɗum. Jawdi ndin wonay contraire ɗum ɗa, wona hannde kadi ko lettata goɗɗo. Ɗa kadi o ñaamoo jawdi alyatiima, nde mo ñaama ko ko welata mo. Safi so ñaami hara mo weltii, ko ɓutti, ko janɗinta mo, maa ɗum ko fowtinta mo, ko ittinta mo heege, ko ɗum woni ñaamude ka aduna ɗoo. Kono lasli mum on jaka ko honɗum? Ko yiite jahannama. Kono ko honɗum on anndoyta? Ko si tawii on tigi sorti, ittii ngol o miroir ɗoo, ngal daarorgal aduna ɗoo, o huccinii ngal, o fewtinii daarorgal laakara ngal. Yaani huunde kala no mari façon ɗiɗi. Hino mari ko yi'etee ka aduna ɗoo kon e ko yi'etee ka laakara kon. No e wa koyɗol. A hoyɗay goɗɗum e koyɗol, ɓe firana ma koyɗol ngol. Si ɓe firii koyɗol ngol, tawa no serti e contraire ko yi'uɗaa kon. Ɗon anndi firo koyɗi no firirtee. Si a hoyɗii goɗɗum ko hasii kon, si ɓe firita e contraire ko hoyɗuɗaa kon. Yaani ko ta'bir, yaani ko firugol. Golle ɗen ɗoo kadi ko non ɗe wayri. Si a gollii ɗe, ɗoo ko gollal sutiɗaa, kono joddi maggal ko kanngal tigi hettoytaa. Yaani ko kanngal yi'ataa yeeso maaɗa. Riwaayaaji en janngin ɗoo kadi ko ɓooyi, kono mi yejjitii ka riwaaya woni ma mi addorana mo hannde. Wondema neɗɗo si mo waalike o maayi, goɗɗo aray takko makko, ka gaburu makko ka o maapi ɗon. Gila ka ruuhu makko on sorta, no jooɗi takko makko, haa o waalo e gaburu makko. Kala ko hewti ka hulɓinii, o inna mo wondema, "Taa hulu, huunde kaari, huunde kaari," ko o renseigna mo, o humpita mo ko woni ton kon. Haa si hakki so o deeƴitii non ka yanaande makko, o lanndoo mo, inna, "An neɗɗo, taa ko moƴƴo?" O inna, "Ko honko a hombo? Sabu na gila mi hewti maayi heɓi ɗoo, hiɗa jooɗi takko nde, kala ko mi aani ɗa ittande lan annde, ɗa humpitude lan, ɗa weltinde, ko a hombo?" O inna mo, "Ko min woni golle maa moƴƴe ɗen." En anndi ka aduna ɗoo, golle hari ko gollal, ɗum hinaa neɗɗo, golle ko gollal. Donc, kono ka laakara wontii mbaadi. Ndin mbaadi ɗon woni ittayndi mawlaa. Si tawi kan non ko golle bonɗe wonnoo, ko contraire ɗum woni waawi yewti fii mum wonata, ko ko hulɓinta ma wonata e muɗum. Ko lettata ma gabru ma wonata e muɗum, yo Allah dandu en. Allah inno, "Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khayrin muhdara." Ñande wonkii, kala wonkii, tawata ko o golli kon e moƴƴere, muhdaran, no tawnaa, yaani no présenti, no waali yeeso makko. Wa ma amilat min suu. E kon ko o golli e bone. Kala ko golluɗaa, "Man ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu." Yara maza? Yara nafsul amal. Ko honɗum o yi'ata? Ko gollal ngal tigi o yi'ata. Naa de innugol ko njoddi gollal ngal, ko gollal ngal. Ɗoo kadi o inni o gollal kala ngal golluɗaa, a yi'oyay ngal, kanngal tawoytaa. Ko ɗum waɗi, si tawii a yi'oyii neɗɗo bonɗo ñande darngal, yo Allah dande won wa'ude wa maɓɓe, a yi'ay mo tun anndaa kaari ka aduna ko gollaynooɗo huunde kaari. Sabu no haray huunde nde bonki ki waɗaynoo ki, ki waɗirta jasude e makko. Ki wontii mo kanko. Contraire moƴƴuɓe ɓen, moƴƴu on kadi a yi'ay mo tun anndaa oo ɗoo ko moƴƴu no wonnoo ka aduna. A yi'ay mo tun faalaa ɓadagol mo. Ko ɗum waɗi, Allah daali, "Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al anhar." Ñande yoyta gomɗinɓe ɓe ñande darngal, annooraaji maɓɓe ɗin no ardi yeeso maɓɓe. Haa o inni wondema, "Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum, qila irji'u wara'akum faltamisu nura." Si hewtoyi ka qiyaama, tawa ko mari annoora woo ko addorɗo annoora. Ko hombo woni addorɗo annoora? Ko gomɗinɓe ɓen. naafiqiiɓe ɓen e ko nannditata e maɓɓe, si ɓe yii haynike ɓe, ɓe inna habbee men, ko sa ɓe alda e maɓɓe han, ɓe yewta nokku annoora maɓɓe on, naafiqiiɓe ɓen kañum ɗaano, heddo annoora gomɗinɓe ɓen. Ɓe inna tan accu men, ko enen wondunoo ka aduna. Habbee men, men ndayginora e ndaygu mon ngun. Ɓe inna ɓe, "Irji'u wara'akum." Yiltee ɓaawo, "Faltamisu nuuran", te'on ton ndaygu. Fii on non, sabuna golle maɓɓe ɗen, ka aduna ko golle wonnoo, jooni ɗe wontii hannde kadi sottirgal, ɗe wonii hannde kadi ko ittana ɓe annde, ɗe wonii hannde kadi kala ka obstacle hewtii ko golle ɗen feƴƴinta ɓe. Muhdara, o taway golle makko ɗen, ko kala ko golli no tawa, wa ma amilat min su'in, kala kadi bone, si ko bone o golli kadi, o taway ɗum ɗon kadi ko muhdara. O inni muhdaran duna an yaqula hadira. Allah inni muhdaran, o inna golle ɗen ko ɗe hadiran. Dilalatun ala dhalika, fa innal ihdara innama yatimmu fima huwa mawjudun ghaibun. O inni Allah inni golle ɗen, o inna hiɗe ɗon ko addeteeɗe. Allah adday golle ɗen. Ko honɗun tindini? O inni aaya on ɗoo ko tindini, ko sabuna kala gollal ngal golluɗaa, haray hingal woodaa. Ya anndu a mahii goɗɗun no woodaa, kono haray no wirnani ma ka aduna ɗoo. Si hewtii ka laahara, ko ko wirnii kon wona itteede, yi'aa non hannde kadi. Ko ɗun waɗi si Allah daali wondema, "Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid." Neɗɗo si feƴƴii ka aduna ɗoo, Allah inna mo wondema, "Laqad kunta fi ghaflatin min hadha." Hari hiɗa wedditinoo e ɗee lette ɗoo, o kamba ko wona kambeede ɗoo. Haa hewtuɗaa ɗoo hannde. "Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghita'aka." Hannde men ittanii ma heedoode ko suumunoo kon haɗi yi'aa kon. Hannde fa basharuka al-yawma hadid. Hannde a yi'ay ko seeɓi. Ko a yi'ataano kon ka aduna fof a yi'ay. En anndii jaka ɗee ɗoo golle, Ceernoojo on inni ɗoo wondema hari hiɗe woodano, kono on tigi waataano yi'ude ɗe. Jooni non hewtii ka tawata ɗe addee, ɗe ɓannee yi'aa ɗe. Fal a'malu mawjudatun mahfuzatun anil butlani, yuhdiruha Allahu ta'ala li khalqihi yawmal qiyama. Allah golle ɗen fow hiɗe woodi, Allah no mari ɗe ka ɗe bonataa. Sabu no Allah adday ɗe fow ɲande darngal, wala hafiza laha illa Allahu, alaa hiwoowo ɗen golle mara ɗe haa ɗe hewta ɗon sinaa Allah. Subhanahu qala ta'ala, "Wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz." Dalil kanko Ceernoojo on ko inni ko wondema Allah no mari, ya anndu Allah daali wondema piiji ɗin fof ko Allah woni marɗo ɗi. Yani Allah no mari kala ko golluɗaa ka aduna ɗoo ko himo mari. Moƴƴi woo, boni woo. Wa qala, "Wa indana kitabun hafiz." Hino ka amen gaa talkuru golle, dossier maraaɗo mo bonataa, mo gangu arataa ɲaama, mo wuɗataa. Wa qawluhu tajidu, daalol makko inni yawma tajidu, minal wujdaani khilaaful fuqdaani. Yani ko ko woodaa, ko contraire ko waasaa. Wa man fi qawlihi min khayrin wa min su'in lil bayani wat tankiri lit ta'mimi, ay tajidu kullu ma amiltahu, tajidu kullu ma amilta min al khayri wa in qalla, wa kadha min su'in wa in qalla. Ma'tufun, wa ma amilat min su'in ma'tufun ala qawlihi ma amilat min khayrin. Ɗoo ko firo ko firɗen ko, yani o holli wondema gollal ngal moƴƴal woo, bongal woo, a taway ngal. Si hewtoyi non on tigi yi'i golle ɗen, tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida. On tuma ko honɗun neɗɗo on waɗoyta? Ko o miijoo, o yeloo, haanii no hakkunde makko e ɗen golle yo taw hara dumunne woɗɗuɗo no hakkunde e muuɗum. Ko yaaretee duuɓi wonee no hakkunde makko e golle ɗen. Ko yaaretee sagara mo alaa hattoode wonee no hakkunde makko e ɗen golle. En anndi ja golle ɗen golle bonɗe, haray on tigi woni wonaa yewtere ɗoo fii mum. Sabu na si ko golle moƴƴe, on tigi hara no yiɗi hiɗe ɓaɗoo mo. Ko ɓay to inni wonde, "Wa ma amilat min khayrin muhdar, wa ma amilat min su'in." Ko su'u mo sakkitiri yewtugol on, ko on o innata wonde on su'u ɗo, tawaddu law anna baynaha, damiru ka su'u yiltoto. Law anna baynaha wa baynahu amadan ba'idan. Neɗɗo yeloto nden ñande haa ni no woni hakkunde makko e on golle bonɗe ɗon, dumunne woɗɗuɗo. Allah watti yeeso ɗon, "Wa yuhazzirukumullahu nafsahu." Allah rentinii on jaati makko kin. Allah rentinii on bonnugol, bonna, tawa mo bonnuɗaa on sifa Allah. Naane en inni ɗo wondema ɓaawo gaa, goɗɗo goo alaa hiwoowo ma ko wirno hakkunde ma e Allah, alaa solnoowo si Allah nanngii ma. Alaa kadi hulɓiniiɗo ɓuri Allah. Ko ɗum waɗi so inni, "Wa yuhazzirukumullahu nafsahu." Sabu na goɗɗum goo alaa ko Allah hulɓinira neɗɗo on sifa makko. Lette ɗen fow no hulɓina neɗɗo on, kono lette hewtaaka Allah inni ko, "Wa yuhazzirukumullahu nafsahu." Neɗɗo alaa ko mari ko hulɓinii ko hula ɓuri Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Anndee non de, Allah ko yurmeteeɗo, ko sattuɗo yurmeende, kono non ko wonande hombo? Ko lil ibad. Ko maccinɗinaniiɓe mo ɓen. Neɗɗo si jaɓii wonugol abd, o jaɓii maccinɗinanagol Allah, yo anndu wondema Allah no yurmee on, Allah no yiɗi on ɗon. ذكر التحذير ثانيا يؤتي من أهمية المطلب والبلوغ في التهديد ما لا يخفى. Fillitagol konngol ngol laabi ɗiɗi ɗoo no holli wondema tentinannde nden hino tiiɗi haa ka tawata hara suuɗanaaki neɗɗo on. ويمكن أن يكون هذا التحذير الثاني ناظرا إلى عواقب المعصية. No waawa wonde hara oo tahzir ɗimmo ɗoo, hara ko woni ɗum joopaade e fii rentagol geddi ɗin ñande darngal, كما هو مورد نظر هذه الآية, wano aaya on woni yewtude ɗoo neɗɗo on, wondema neɗɗo yo rento hara hewtaali hakkunde makko e Allah ka wayroyta ni ñande darngal. والتحذير الأول ناظرا إلى وبالها في الدنيا. Tahziru Allah on arano on ka Allah inni, "ويحذركم الله نفسه", Allah rentini ɗum ɗon ka aduna. Tahziru ɗimmo on, o rentini en ka laahara. O holli problème ji ɗin ka aduna, o rentini en ga. Ko waɗoyta kon kadi ka laahara, o holli en kadi, o rentini en kadi, yen anndu gila ga ɗo e hewtoy ton. في الدنيا أو في الأعم من الدنيا، والله رؤوف بالعباد, Allah daali ngol ɗoo konngol, هو على كونه حاكيا عن رأفته وحنانه تعالى المتعلق بعباده، كما يحكي عن ذلك الإتيان بوصف العبودية والرقة. Donc, en yewtino ɗum, yani ɗum ɗoo, kono innen ko Ra'uf, ko wonande, kono non ko wonande ibaadu on. Ndee ɗoo yewtere ari hatti ɗon, yewtere goo kadi fokkiti. Hay fii non yewtereeji ɗin ko jogondirɗi. Hay fii non yewtereeji ɗin ko jogondirɗi.